Money in the bank. He said, no be sure, sure, sure. Money in the bank. No be sure, sure, sure. What the fuck this is? I like your shoes. I like your shoes. What do you want? These two girls look like They look hungry. No, like, they need money. You need money? Oh, yes, of course. Oh, you need money? Yes. You need pepper. Okay, okay, no, no. Let me, hold me, hold me, hold me. Oh, yeah. You need money. Give them pepper. I need money. You look so hungry. You want more money? You want money? Hey, some money. Let's go. This is real money. Hey, take, babe. You look hungry. Ah, man. Take the money, huh? Go buy your mama a house. Benjamin! Benjamin! She looks fine. Hey, hey, guys. Hey, Slack. The money. Eh? Which one? The money is gone. And my phone too. It's gone. Where are the girls? Where are the girls now? Super story. Ah. These girls don obtain us o. Benjamin. No, no, no. These girls don obtain us. Help me, don't tell me that. Abeg, abeg, abeg. Oh, you mean the money is gone? Hey, they don. The girls. Where the girls dey now? These girls. This one na super story o. These girls don obtain us. Ah. Money don. The money is gone. They don obtain us. Hey. Wait, wait, wait. You mean say na those chikalas? Ah, Benjamin, the money is gone. They no fit do this kind thing na. From Uber taxi to Range Rover, oh, the girls we don hammer, oh. Oh, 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 Mabuza, Mabuza, we don hammer, oh. Bịanụ soro m kene Jehova, oh, o memme mekwala ya ọzọ. Hey, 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 Mabuza, Mabuza, we don hammer, oh. My Lord is now my tenant, you no be man power. Hey, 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 Mabuza, Mabuza, we don hammer. Yankee, UK, Malay, China, oh, the girls they don hammer, oh. Landlord is now Mabuza, Mabuza. Man power. Mabuza, mabuza, we don hammer. Hey, wait, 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 wait. Wetin dey happen for you? Eh, Naza. What's up with your smile? Jesus. Wetin be your problem? How far you now? Eh? Come. E don reach time wey una go tell me wetin una dey do for my house dey get this kind money. Where una get this kind money? I no get time for problem o. I know say e go enter this matter. I know say jealousy go enter am. Why you dey jealous us? We go tell you. No be only ten, na you be our papa, mama, na guardian angel. Come take answer. Me, Naza, jealous una? Una dey dream. See, wetin I wan tell una be say una no go dey for my house, under my roof, dey do wetin I no know. I go dey for darkness. I no go understand wetin una dey do dey collect this money. That one no dey possible. Wait. Make una better open up, tell me, because me, I no wan wahala. Wait, wait, wait. Naza, wetin you dey talk na be say make we pack our kaya, make we comot for this your hole wey you call house, abi? See, you see this hole as you call am, na my own mansion. Na the one wey person get, na e take dey brag. See, if una no dey ready to open up, tell me where una dey get the money from. We go pack. I know say your body don dey pepper you, dey itch you like where dem dey pour krokro. We go pack. My sister, if you wan pursue us, pursue us. But for now, wey we still dey, hey, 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 mabuza, mabuza, girls. I no blame you. I no blame una. You go dey comot maggot from the gutter wey you come out. No problem. But see, make I tell una, I dey give una till next weekend. Make una pick una, wetin I dey talk? Una carry anything come here? No be my cloth una still dey wear? I dash una. Make una carry am go. I no want again. Landlady don give us quick notice. E don do. We go go. Wetin you talk? Make we go, abi? We go go. You see this bag wey dey here? See this bag? See money. We don make our own money. We go go our own house. No be house o, better house wey we go take take care of ourselves. Comot for this your mansion, abi na dog house. We go go. Abeg, no problem. But you see, I still dey for my house, so I still get right. This una party don end. I no wan make me. Father, Father, eh. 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 Adekwamu lawyer, no. Father, You lawyer. You lawyer. My girl, I lawyer die. I lawyer die. You see this life, eh? This life dey sweet. E sweet pass sugar. Forget that thing. That stupid girl that calls herself Naza, she don pursue us now. Who she be? She think say na there life end. She no know say you fit comot person for potopoto, na im God go carry am go put am for where gold dey. Bam! Ah, yeah, yeah. Na so life be. Babe, I dey happy. You know the one wey dey We don get our house. No be only say we get house o. We come get money join. Ego na ata ata. Cash wey dem dey chop. Yeah! Babe, you know the one wey dey sweet me pass? You see this caban wey we come chill. You see this caban wey we dey hide. Na that one make sense pass. We get sense. You be mugu. We get sense. This caban na for hideout, security purposes. Yes na. I speak English. You wan go dey for mansion make our kids cast. As e dey here, they go dey look us like okpo. They no know say na we get the number wey dey take dey control the thing wey dey happen for this town. You no understand? Make all this enemy of progress, EP, make they come dey pour salt for our garri. E no possible. You be Eh? Father, father, You be chairman of FOC. Free of charge. You like free of charge. You get masters for enjoyment. As die. You get masters for enjoyment. You dey do your degree for enjoyment. Who dey be? Who dey be? Na we dey here. See, you see us go, we just span. But when they see our baff up, our catch up, they go know say we don. You no understand? Na we be the people wey dey run show. Show no dey run us. Father, father, eh. Father. Nwanne m bere ebe m. Wee kọrọ gị ya hụrụ, nwanne m, you must kwere. See, I come from East. I dey feel you. You know. I turn to beast. You already know. Ịma na onye ahụ mere m eze m ga-efe ya efe o. Onye ahụ nyere m cash m ga-eze ya eze. Guy, guys, see, see, see. I can't just believe that our money is just, it's gone just like that. No. No. I, Bob, refuse to believe that. Nothing happen now. Our money. Ah, our Benjamin. Mba nu. We have to hunt for those girls. So none of us here knows where they live. So all my plans have been shattered. See, boss, I believe say they are living in this town. Yes, let us go hunt for them. This time around, we're gonna be lucky. See, see, God knows say if I catch these girls with my hand, if I catch them with my hand, they must collect. And they must vomit every bit of that money. I swear. So we risk our lives for nothing. You see something, eh? All this one dey talk, eh? Na plenty talk. I dey vex! I dey vex o. You see? Let's go hunt for those girls. And the hunting begins now. Now. Yes. Bob. Sir. Trust me, but don't like me. Let's go. Naza. Hey, I cry. Babe, where you dey go? Abeg, come make we go. Hey, abeg, leave me. Wetin be that one? Come enter taxi, make we carry you go where you dey go. I no want, thank you. You no want? Hey. So, I cry. What's up with your swag? Which one be you no want, abeg? See how sun dey mama you. Enter taxi, make we drop you. As you dey see so, our money too long. So our swag tight die. Come, at least make you know where we dey stay, where we dey go. Eve, I say thank you, God bless you. Enter your cab dey go. As I dey trek like this, e dey sweet me for body. Leave me. I no wan know where una dey stay, na by force? Leave me, I no want. Hey, wetin dey worry you? Ask her. No, no, no. Tell me, wetin be your problem? You dey take shit water take dey do eba? Who take suffer win award before? We say make we carry you for motor, carry you go where we dey go. You just dey run your mouth, dey talk anyhow, dey buga, dey do anyhow. See, make I tell you, as your skin fresh fine, if you wan make sun hammer you, the sun wey go hammer am, e go from Sokoto come, no be this one wey dey here. Babe, leave this idiot, make we dey go abeg. If she no dey enter car, make we go. Stay here, make we No wahala, since you wan go, you fit stay here. But as the matter be, be say, I just wan thank you for everything wey you do for you. Try o, but your wahala too much. We go see now. Make we go abeg. Ah. Na only God know where una steal the money wey una dey spend so. Make una just pray make una no enter inside trouble, because me na as I no dey ready to come out. Anyway, wetin concern me? Why I dey chop crayfish wey no be my own? Chioma, na wetin dey worry you? One wey you get no dey reach you. You don thief enough money. Wetin you dey find money for? You wan sleep for pocket, abi? Why you dey talk like that? No dey talk like Eve wey I know before, because Eve wey I know before sharp well well and she know what's up. Wetin you dey talk? No see as everywhere dry? Abi na the recession cause am? I say I need money. Which money you get? I want to stop existing and start living. I want to live and enjoy this life. You want to start living? Yes, living large, enjoy. Wahala no dey. Na until dem put fire for your head, burn you alive first before you go know say the money wey you get reach you. Babe, we don carry enough. We thief better money. E go reach us do anything wey we go do. Why you wan start to dey pocket? Babe, I never even start to dey thief. I go dey thief am, I go dey pack am, I go dey steal am. Na now thief start o. I know say I gats to leave this town, but before then I need to make money. Babe, I need money. Eh? How person go dey like this? That, once I no hold money, e go be like say na comot money. I need money. Wetin you dey talk, sha, you dey right. You go dey try am. No be even better boyfriend person see. No be money you go. Bring those guys inside! Go inside! Hey. Hi. Thank God you're here. Omo babe, serious yawa na we dey so. Those guys sabi our face o. The matter tire me. I thought they were all drunk. I no know say they go remember our face. Aboro, we gats comot for this town. We gats leave this town. Babe, no dey yarn like that. No dey talk like akamu. Comot here go where? I'm not leaving this town o. I no dey go anywhere. Aboro, Aboro, what's up with your swag? I no understand. You say make we stay this town. Those guys know who we are. They would not spare our life. Those guys are robbers. Babe, those guys na robbers, so they no go let us be. Babe, leave that talk. Let me tell you the truth. I understand what you're saying. But the thing is, do they have proof? How are they sure that we were the one that stole their money? They are not even certain. Yes, babe, but check am the other way o. No go dey talk like akwụkwọ nri o, vegetable. How we go take comot for this town? So you want us to leave this town now that we've started enjoying life? You want us to leave here to another place and start the hustling afresh? Is that what you want? Me, Chioma, I no go fit do am o. I no go fit do am. Aboro Accra. See me so, the fear wey dey my body, e no funny. E no funny, abeg. I dey fear. Babe, make we go. Make we go. You dey disappoint me o. You dey disappoint me. All this one wey you dey do gra gra gra, I think say you get liver. I no know say na vegetable na im dey your heart. For this game now, na you know pass me. You taught me everything I know. So why are you scared? Ka ife ị na-eme ka akwụkwọ nri. Senior no dey for gun matter. I dey tell you, if those guys show, e no go funny. Abeg, we gats dey dey. You small small dey look now. We gats dey stay inside house. 2-4. Because if those guys meet us, babe, e no go funny. Abeg. No problem. Go inside house. Hey. Abeg. Abeg. No shoot me. See, I no get farthing for this house, but I fit give una free, I no go collect money. Abeg. Shut up! We are here for Benjamins. Where are they? Benjamins. Which people be Benjamins again? I no sabi any Benjamin. Are you crazy? Shut up over there! What's wrong with you? We're talking about money and you're talking of Benjamins. Hey, white lady. Where are your friends? They stole from us. Where are they? Huh? You mean Eve and Chioma? Stop asking stupid questions. See, bros, I swear with my life, dem no be my friends again o. E don tey wey me and dem separate. Dem no be my friends again. Come, listen. You see this mouth wey you dey brush? Eh? E dey smell me as I dey here so. If you no answer this question wey dem dey ask you now, eh? I go blow off your skull. I beg you. No kill me. I no sabi where dem dey o. I no know where dem dey, abeg. I no know where dem dey o. Bros, bros, see. We dey waste time. Make una kill am. Kill this girl. Kill am. No, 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 no. Talk. Wait, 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 wait. Oya, wait, make I confess. See, dem don pack comot for my house. I no know where dem dey. Dem don pack comot. E don tey wey dem comot. E don tey wey dem comot for my house. The day wey dem carry bring money, wey I no know where dem bring from come my house, na that day dem pack comot o. Since that day, I never start see dem. Abeg. Which money? It must be our money. Our Benjamin. How can we locate them? Talk! Talk before I shoot your head! No, no, wait. Let her locate them herself. By the time we come back here in the next 36 hours, Nkpata go see am, we go kill you. 36 hours, we go kill you. Brother. Make we roll, make we roll, make we roll. If na when I still dey hear English, eh? I for try understand you. But if you do anyhow, we go do something stupid here. 36 hours. Drop your hands, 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 drop your hands. Say yes, sir. Yes, sir. Rubbish. Yes, sir. Yes, sir. God bless you. God bless you. God bless you. If I don kill me. Hey! Dem don kill me, I talk am. I talk am say those two girls, their eyes dey red. See wetin dem don put me into. Hey! But this guy wicked though. See the kind slap wey he give me for face, money wey I no even follow chop. This kind of thing be this one. Hey. Rose, how far? You go market? Yes, I say make I go buy food stuff. You look worry, wetin happen? Rose, as you dey see me for here, my life dey inside soup. Hot one. My life is officially in danger. Which kind danger? You remember that girl wey come live with me that time with her sister? The one you call Eve? Wetin come happen? Rose, that girl don finish me. She and her sister don finish my life. You know say those two girls go thief money wey belong to two notorious criminals. The guys dem come attack me for my house, say I must provide them o. Did you hand them over to the robbers? For where? Eh? For where? Eh? The worst part be say the robbers gave me only 36 hours to find them, or they will kill me. Babe, na serious gbese you dey so. And you have no idea where those girls dem live. I no sabi where dem dey. I no sabi. I no sabi where dem dey. Rose, I don finish. No, it's okay, it's okay. No, see, make I tell you. So far as say for na this town those girls dem dey, I go help you locate them. Eh? Don't worry, I go help you locate them and I will call you. I go locate them. I go locate them. Thank you. People, some people wicked for this life so. Dey do fast na. Eh? So you know as this our padlock dey do. Sure, sure. Una see market o. Eh, wetin be that her name again? Eh, Naza, abi na wetin? Naza, abi Nkita? How you take locate this our mansion? I no understand. What's up? You see as I take locate this dog house wey una dey stay call am mansion. Na so the people wey una thief from go soon locate am. Very soon, they go locate am. Wetin she dey talk about? What are you talking about? Wetin make you dey lie? Why you sabi lie? Why be say your second name na Linus? Tell me. Oh, una think say I no go find out? Una think say. Abeg, shut up, shut up! They just leave you come here dey do like I pass my neighbor generator. You dey craze. You dey take shit water dey do garri. Onwe ife na-eme, ị na-enwe soko soko. Ehe, you don find out wetin happen. As you find out, e change dollar price for market. Wetin e change? You don find out. Na so? No wahala. E no go change dollar price o. But I go tell you say na change period we dey. E go change because you see, make I tell una, the palava wey una don carry una head put inside, una no fit come out. As una dey like this, na empty kettle una be. Kettle wey cobweb dey inside am, na wetin una be. Make I tell una, the people wey una thief go soon locate una because very soon, fools like you, empty vessels, una hot water go begin dey boil. Very soon. Wait, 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 wait. You dey try talk say those guys come visit you for your house. Na wetin you dey try yarn? Criminals, not guys. The one wey dey pain me pass be say, no be say they come look for me, na im dey vex me. Na say they come see me na za. Ever since wey I dey this ghetto dey hustle with my toto, I never look for anybody trouble. I dey waka my own peace waka before una come carry palava enter my house. Na so they come find me, carry their gun head hit me so that I wan die. No wahala. Wetin cause am? I too good. Madam do good na wetin I be, na im make me carry two empty vessels like una come keep for my house. Una come go bring palava full for my house, for my head. No problem at all. Yeah! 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 See this one. I cry. Babe. I cry. Wait, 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 wait. Naza, na me you come my palatial mansion go insult. No try am o. No try am. Naza, you don suffer. I no blame you. Na you be fowl wey forget person wey help am comot im feather for rainy season. Na wetin you be. I no blame you at all. You don come for my house, sleep for my bed, chop all the whole food wey I get finish. Your nyash increase, your breast come out. Na im make you go dey warm me. I no blame you. Shey na this nonsense place una dey call mansion? No wahala. But you see this house, e go soon fall on top una head. Because those guys, they are coming for you. And they must get you. They go get una. As I look them when they come, if they no get una this minute, they go get una next minute. Fools. Idiots. Chocho, I cry. Ka onye tọpụ nkịta n'agbụ. Kedu onye tọpụ nkịta n'agbụ? Babe, leave her, leave her, leave her. Leave that girl. I cry. Bone that girl, odogwu adịghị ekwu oke okwu. That girl is not our problem. She dey craze. Who get her time? I cry. I go be na. Kasala don burst o. Baby, isi m epego mpe. I cry. Kasala don burst. Stop, stop, stop. Everything I do, we just dey penetrate. Oh. I just want to say, we are living like I get them just so far. Where I come from, no.